Terima kasih telah membantu merawat channel ini dengan menekan tombol like dan subscribe. Tinggalkan atensi di kolom komentar. Sisa arwah bapak. Tapi jar arwah bapak, unta urang paling hebat. Jar arwah bapak, unta urang paling hebat. Buka. Dasar bujur. Sakali ya, nang baca tentang ayat ini ya. Sakali aku baca, "Fafirru ilallah." Buka, buka. Larilah kamu kepada Allah gitu sakalinya. Malam berikutnya nang bacakan pang ayat ini ya. Sakalinya, "Inni dzahibun ila rabbi sayahdin." Unda lari mendatangi Allah supaya dapat hidayah. Allah yarham arwah bapak. Kada mengerti nih lagi kan anak bahwa abah nih wali, kada tahu. Ya kanya tahu mengaji am lawan sidin dari siang malam, ya kada, kada tahu. Itulah kan anak. Jadi limbah sidin tadi maalih kuda-kuda, lo menyambat ya lo ngaran sidin ya, umpama ngaran sidin salah Amat Kupai umpama. Batampai jar kalu bujur wani. Amat Tupai kada dua. Oh, jar. Batampai kalu banar wani. Amat Tupai kada dua. Sakalinya kada ada urang. Sakalinya bani buta. Pagar mahantam ka belakang. Nah, pada tatawa sidin. Karomongan paksa bajalan batis. Nah, bannya diandak di gulu. Murid sidin almarhum guru kita Haji Husin Kedri. Murid sidin di bidang kuntau. Jadi sidin limbah siang bakisah lawan almarhum Husin Kendri. Unda artinya malam tadi tahu kah nyawa ada kejadian hebat. Dan unda urang mahantam unda, sakalinya matan dan sepeda unda jua. Almarhum Guru Haji Fadli mangesahakan lawan almarhum Guru Haji Seman Mulia. Guru Seman Mulia ngesahakan lawan aku, itulah sanadnya. Sampai ka kisah tak ada sanad. Han, lamun kita telah menjaga lidah babinian lalakian, jangan mangupat urang nang Islam, aman nang sudah. Ukhuwah Islamiyah itu terjalin kuat antara sugih lawan susah, antara bapangkat lawan bawahannya, antara urang garing lawan nang sehat. Asal jangan bakupas-kupasan. Nah, raminya. Rami banar. Kalu nang jadi nang masing-masing pina nang kaya bakalahian ini, napa lamun muntung katuju sambat manyambat, sambat manyambat, sambat manyambat, lalu nini sarik, nini sarik, nini sarik, lalu kadada lagi ukhuwah Islamiyah. Tanpa urang kafir mamecah belah kita, kita sorang sudah bapecah belah. Baampik lagi urang lain. Setan punya tipuan sabilang-bilang napasnya makhluk. Karena jalan menuju Allah sabilang-bilang napasnya makhluk. Demikian jua jalan tipu daya setan sabilang-bilang makhluk. Di antara tipu daya setan, yaitu mendorong hati dan pikiran kita supaya memperbanyak ibadat sunat. Tujuannya apa? Supaya kesehatan kita terganggu. Supaya jelas diulangi. Di antara tipu daya setan, mendorong hati dan pikiran kita memperbanyak ibadat nang sunat supaya kesehatan kita terganggu. Jelas? Jelas? Contohnya kalau orang malam, tiap malam sumbahyang terus, kada bagaguringan. Pertama, kada menurut Nabi. Nabi malam guring jua. Bah, unda jar kada sing guringan, seminggu dah malam kada sing guringan. Siang aja guring mulai subuh sampai magrib guring aja. Jadi johor lawan asarnya wallahu alam. Rahmat turun. Cari gantiannya rahmat, yaitu kanaungan. Jadi pian-pian hari ini maninggalakan rahmat, mandatangi rahmat nang ganal. Nang ganal itu ya kanaungan. Kita asapi yuk, lamunnya ada nang kahujanan di luar Sakumpul tah. Jadinya kena kampungnya kampung antek. Hati-hati baibadat. Dijaga, disesuaikan dengan kesehatan. Yuridullah bikumul yusra. Allah menyuruh kita supaya mencari nang nyaman, nang enteng. Jadi umpama pian sanggup satangah malam sumbahyang sunat, kurangi pun dari satangah malam. Ulun umpamaakan nang kaya maangkat baras. Sanggup pian maangkat sebelek, kurangi pun setengah belek aja. Supaya urat parut pian, ucus pian kada kasi lahu. Ada nang ini bukan ucus nang kasi lahu. Lamun saban malam kada sing guringan sumbahyang terus, nang kasi lahu kena saraf. Gagilaan. Lalu urang bingung, kenapa jar si anu bepander obah pada biasanya? Nang biasa kada kaini, hari ini bepander pina kaini. Ih, sakali dipariksa lawan dokter ahli saraf, ujar dokter, ini ngarannya penyakit sorop. Nah, ini kada gampangan kurang guring sidin ai. Panas utak. Obah penderan. Mata ahmar. Napa arti ahmar, Kak? Habang. Nah, lalu tensi naik. Lamun naik tensi napa? Panyarikan. Lalu hilang sifat qalu salama tadi. Nang hilim tadi hilang. Setan itu banyak banar tipu dayanya. Mambunguli kita. Nah. Lalu makan pulang dikurangi. Ujar guru jar. Pertama, mengurangi guring. Lalu ai kada guring saban malam. Gilaan kena. Nah, maksudnya bukan kaya itu. Jangan labih dari 8 jam. Guring jangan labih dari 8 jam. Jelas saja kah sudah? Lamun guring 10 jam, labihan. Kadanya balamak pang awak, bangkak. Imung unda ja malam tadi sejam aja guring. Sumbahyang terus unda, bapadah pulang lawan urang, adalah pahalanya. Iih. Sekalinya tu ada macul salawar aja tangah urang banyak. Napa lamun saraf? Konslet utak. Lalu ujar guru pulang ja mangurangi makan, lalu diet. Hah? Lah? Bah, aku makan jar, anu, bubur aja sepiring halus. Semingguan sudah. Ujar nang sikung. Bah, nyawa uhu kaya itu. Kalu unda tahu kaya nyawa, sebulan sudah mogok makan. Pada-padanya baharat-haratan. Maka ujar tadi pada-padanya marasa kalah. Ini kenapa pada-padanya marasa menang? Nah, apa akibatnya kena? Lamun makan saraba kurang, farubba makhmasatin syarrun minat luqami. Nang terbanyak urang nang talalu diet, mengurangi makan itu lebih jahat daripada urang nang parutnya baisi terus-terusan. Nah, itu. Coba kalu parut baisi sedikit, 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 kada masuk angin, kada mau penyakit ulu ati. Lamun parutnya kosong, angin nang masuk. Pahamlah? Lalu asam lambung naik. Lamun asam lambung naik, sampai kepada liur rasa masam. Lalu timbul padih ulu ati. Paham kah? Si asam ini turun ka ucus. Sama lawan batis pian. Dirandam, dilebor. Napa pahabisannya? Balancut. Apa mun balancet sudah, rancak aja nyambat balancut pulang. Jadi ucus balancat, lambung balancat. Iya nang lalu padih banar ulu ati unda jar. Padih banar ucus unda. Nah, iya. Akibat tadi makhmasah. Talalu parut dikosongakan. Jadi maksudnya mangurangi makan, yaitu hadis Nabi, jangan makan kecuali lapar. Limbahnya lapar makan, jangan kanyang, mintu aja. Istilah urang bahari, makan dua suap. Pertama sasuap, pahabisan sasuap, patangahannya kada baitung. Paham jua kata? Guru Usup tu nulih pina sigarnya umur 70 labih. Kalu sidin menjaga banar, guring dijaga sidin. Pabila mangantuk, guring ja Guru Usup. Kada mau sidin manahani. Jadi hari ini nah, kalau ada nang mangantuk, silahkan guring. Jangan ditahani. Biar baujan guring jua. Nah, itu. Pabila lapar, lakasi ka warung, banyak aja urang bajualan. Jangan ditahani. Padih ulu ati kena. Matinya puasa ka Tuhan maatur, ya kalo? Maatur napa? Tasahharu fa inna fis sahuri barakatan. Makan sahur, karena di dalam makan sahur tu ada berkatnya, ujar Nabi. Malah sunat pulang maakhirkan makan sahur. Limbah tuntung makan kah minum, kada lawas imsak. Sunat nang kaitu. Supaya makanan tadi pas sampai magrib habis. Basambung pulang lawan buka. Ba unda malam tadi ja tahu nyawa sahur. Sabigi kurma ja. Kurmanya kalau ja kawan nang sabigi nah. Nasinya tiga piring. Wallah nah kada jar membawa-bawa ngaran Tuhan. Ngaran Tuhan dibawa-bawa. Nah, napa pahabisannya? Umanya, umanya sakit banar parutku nah. Lalu cariakan nasi aku nak buka aja. Napa mun sorong jua luput. Talalu banar. Marasa pulang di hati, unda nang wali. Samartapuraan nang wali unda, buktinya makan unda sabigi ja kurma, nang lain makan dua piring barataan, waluh barataan, unda ja nang wali. Ada pulang timbul parasaan nang kaitu. Hati-hatilah, hati-hati. Matinya banyak-banyak mamohon lawan Allah, karena nang kita harap adalah Allah. Nang kadua, kita menyerahakan diri kepada Allah, karena nang basifat qiyamuhu binafsih adalah Allah. Itu gunanya jadi mangaji sifat 20. Kasan kabukaan. Partama disuruh makan sahur, nang kadua makan sahurnya diakhirakan. Supaya ini ucus jangan sampai kosong. Cuma jangan gancang makan, piring kena pecah. Aturan makan pulang, lihat Nabi Muhammad. Ujar Nabi, dikunyah-kunyah dulu makanan sampai halus, hanyar ditaguk. Ham Nabi. Ini kada makan taguk bulat. Balimbing tunjuk sebukuan ditaguk bulat. Ramania tiga buku taguk bulat. Kurma 10 biji taguk bulat. Kacang saraup. Minta. Ada kisah 17 Agustus perlombaan makan. Urang Arab basangu kurma 10 biji. Langsung 10 masuk di muntung. Tak. Ganal suka muntungnya. Sakali nang kaluar biginya, tus, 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 tus. Nomor wahat, ujar bubuhannya nang basasengot. Imbah itu urang Cina pulang. Maraup kacang saraup, kacang Cina nang bakulit nitu. Pak, masuk di muntung. Sakali kaluar kulitnya. Hanya, ha, ha, hanya, hanya. Artinya unda nang pamanangnya. Urang Banjar, kada tahu urang Banjar Martapura kah, Hulu Sungai kah, pokoknya urang Banjar. Kacang kada bisi, kurma kada bisi, sapeda ada bisi, rantai sapeda dipaculnya, dimakannya. Napa nang kaluar? Gigi. Sakit parut. Nah, jadi lambung pian taganggu, iya panyakit maag. Nah, limbah itu ucus pian, iya nang lalu tipas, ngarannya panyakit tipas. Nah, lambungnya bisa balobak-lobak, bisa babungkas, ucus bisa bungkas akibat makanan kada hancur. Nah, jadi musti hancur. Ya kahandak mamakan kacang, gigi sudah habis, ditumbuk kacangnya atau dipirik, kacang jua ngarannya, cuma ada naatnya, kacang yang dipirik. Coba lihat Guru Usup. Sidin melihat nih kacang nang lain aja, jar Guru Usup, ku bakalah-kalah aja. Sabab kacang wahini kada nyaman lagi lawan aku. Kada, mun kacangnya kada nyaman, giginya habis. Iya, nang jadi itu nah, duduk kuat sidin, baca Quran kuat, bajalan kuat. Kalu sidin manjaga makanan, parut jangan kosong, guring taatur. Arwah Guru Muhdar, apabila subuh tuntung sumbahyang, musti makan nasi nang panas, walaupun iwaknya jar sidin intalu basanga aja. Jangan sampai bakisukan itu kosong parut. Arwah guru tuha Haji Abdul Qadir manasehati, jangan kada makan nasi panas bakisukan, walaupun tiga kapal. Jangan dianggap kapal kelotok. Nasi di kapal-kapal tu nah. Arwah nini ulun, bakisukan jar sidin nasi panas-panas di kapal-kapal, lalu dipirikakan pulang bawang basihung, buat di dalam nasi tadi, taguk. Samunyaan nitu supaya manjaga jangan sampai panyakit ulu ati nang timbul ka kujus. Kalu ulu ati sakit pian, inya bisa luka. Lamunnya luka, darah kaluar di burit, bahera darah. Pahabisannya dipariksa lawan dokter, darah jar kurang HB, kurang HB-nya. Sakali dipariksa, ditambah darah habis, ditambah darah habis. Napa lamun ada nang bocor? Bocor pintangan ucus, bocor pintangan lambung tadi. Akibat, nah, makanan nang masam-masam katuju labih, nang padas katuju labih, nang masin katuju labih, nang manis katuju labih, nang lemak-lemak katuju labih, nang karas-karas katuju jua pulang mamakan. Nang karas-karas batu, besi. Mintulah tadinya pang nang lambat hancur lah. Nang lambat hancur jangan dimakan. Ingatakanlah. Apalagi kananakan nang halus-halus nitu nah. Jagaakan hamba Allah, umat Rasulullah. Jagaakan. Jangan sampai kananakan itu mati balum tuha, mati lagi kanak-kanak. Nang panting dijagakan makanannya, jangan sampai ucusnya rusak, jangan sampai lambung rusak. Makanan nang halus-halus nang dibari lawan kananakan. Jangan diparakakan nang padas-padas, nang masam-masam, nang manis-manis jangan talalu. Lawan kananakan tuh, nang lemak-lemak jangan talalu. Apalagi makanan nang ada pangawitnya. Minuman nang ada pangawit-pangawit, jangan diparakakan lawan anak pian. Anak pian hamba Allah, umat Rasulullah, urang Islam, kada badosa. Jangan sampai dibunuh lagi halus dengan sabab makanan-makanan, minuman-minuman nang ulun sebutakan di atas tadi. Panggaringan kena anak kita. Kitanya mintu jua. Jangan mambunuh diri dengan makanan nang cagar mamudaratakan. Matinya sudah dibacaakan, makan olehmu jangan banyak. Arti jangan banyak nitu, ya kapadasnya, masamnya, manisnya, masinnya, lemaknya, jangan talalu. Asal ada rasa-rasa supaya jangan kahilangan selera. Sudah dipadakan min, min, min. Thayyibat maknanya halal, sesuai dengan selera dan sesuai dengan kesehatan. Sudah dipadahakan. Napa nang kada cucuk lawan kesehatan, jangan diminum, jangan dimakan, baik kita maupun bini maupun anak. Ini baras katuju masaknya, barasnya baras napa nang tuha, nang simpanan, napa ngarannya? Baras musang. Mamasaknya pulang karau. Pulang. Iih. Imbah itu pulang sayur-sayurnya nang mantah. Nah, ya ka kol mantah. Nah, napa? Kol mantah. Karas. Sampai lobak-lobak nang dikartak dimakan jua. Paku-paku jambatan dimakan. Ada kalu sayur ngarannya paku. Hati-hati kena pian. Mestinya pian umur 60 kawa baibadat menambah sumbahyang. Karena gara-gara kada menurut Nabi, makanan kada hancur ditaguk, kebanyakan masin, manis, padas, masam, lemak, umur pian dikurangi menjadi 30, mati. Rugi hidup. Kawa aja umur ditambah, kenapa jadi dikurangi? Gara-gara kada menurut sebuting perintah Nabi, makan dikunyah dulu, hanyar taguk. Dimapa handak nang sumbahyang malam, lamun nang awak garing? Nah, iya tadi hati-hatilah. Jadi jangan sampai kita tadi ditipu setan. Baibadat ditambah disuruh-suruhnya banyak, akibatnya kita garing. Garing utak, garing saraf, akibat kurang guring. Akibat kurang makan, habis garing jua. Panyakit maag, panyakit ucus. Akibat kita tadi kababanyakan pulang makan nang masam-masam. Padahal jangan banyak, ujar Quran, min, jangan banyak. Kabanyakan nang masam, pas panyakit maag jua kena. Kabanyakan nang padas, pas kena pian bahera darah. Kabanyakan nang masin, pas kena pian panyarikan darah tinggi. Mintuha aja dipadahakan Tambunau. Panyarikan. Guru aja nang malajari bapuluh-puluh tahun, nyata pian padahakan bungul. Kanapa? Mensorong panyarikan. Gara-gara kabanyakan makan uyah. Walaupun lamun banyak makan uyah, di dalam kubur kada hancur. Kaya wadi. Tatawa guru. Kabanyakan pulang memakan pian lah, misalnya nang manis-manis. Katuju banar nang manis-manis tu lah. Nah, napa pahabisannya kena? Nah, mata pian baluman lagi masa bakaca, sudah batasmak. Kanapa? Kancing manis. Kancing manis itu pertama nang diserangnya adalah visus, artinya ketarangan panjanak. Mata dihantamnya pertama urang kancing manis. Limbah itu sambungannya kancing manis nitu kena. Lalu pian guring malam katapi kawa, rancak ka jamban bakamih. Tumat-tumat ka jamban, tumat-tumat bakamih, kancing manis. Limbah itu kena pian, lalu kena opname di rumah sakit. Di mana andaknya? Cuci darah. Saminggu dua kali. Ginjal kada bafungsi lagi. Tu bahayanya tak lamun katuju nang manis-manis. Limbah itu pang naik ka jantung sudah gulanya. Munnya ka jantung nitu, pada inna lillahi wa inna ilaihi rajiun aja lagi. Itu tapian tak urang katuju pamanis tak. Nah, nang lamak-lamak pang. Nah, lihati pian musim pangujan. Minyak lamak nitu di botol baku. Nang kaya itu jua nang lemak-lemak nitu lamun kita katuju, nasi samin lamak. Limbah itu pulang gangan waluh. Nah, ya kah? Limbah itu pulang gangan apa lagi? Anu umbut, katupat kandangan, macam-macam. Napa nitu ngarannya nang? Anu, apa ngarannya yang lamak tu? Apa ngarannya? Santan, santan, santan. Wadai-wadai nang basantan-santan. Nang babalondo, babalondo. Sate pulang kena sate parut, ucus. Nang lemak-lemak itu tadi, itu berikit kena pian di pambuluh-pambuluh darah. Lemak tadi berikit di pembuluh darah, Lalu awak pian sakit, saikungan awak, rasa lamuk awak unda jar. Mbah dipariksa darah, sakalinya kolesterol tinggi. Napa akibat kolesterol tinggi? Nah, pertama, kada tapi kawa handak bajalan tu barabah. Katuju baranai awak uyuh. Urang kolesterol tinggi tu awak uyuh. Nah, limbahnya badiri kena, nah, guang gael. Ujar basa Ulu Sungai, baulai. Ujar kita basa Martapura, mauk. Nah, itu tah kolesterol tah. Pahabisannya napa? Stroke alias sakalor. Itu tah. Urang katuju nang lemak-lemak nitu. Dijaga diri kita, bini kita, anak kita. Qu anfusakum wa ahlikum naron. Ini makanan nih. Mun sakali-sakali pang guru jar. Dua kali ngarannya. Sakali-sakali. Coba lihat guru Usup, lihat guru tuha, lihat guru Muhdar, umur tuha-tuha, guru Saman tuha. Kalu urang manjaga, makanan dijaga sasuai perintah Nabi, perintah Quran. Apalagi urang nang manjadi guru, sudah tuhuk manuntut ilmu, sampai maamalakan, tinggal lagi nang katiga. Karena ilmu tu pertama dituntut, nang kadua diamalkan, nang katiga dilajarakan. Makamnya makam malajarakan, artinya manuntut sudah, baamal sudah, lalu malajarakan. Nang parlu banar sehat. Bujurkah kadakah? Lamunnya garing, napa ada artinya? Dipadakan hidup, ya kaya mati. Padakan mati, ya makan aja. Tu kisah mangurangi makan, mangurangi guring, jangan sampai ditipu setan. Talalu mangurangi banar makan, jangan. Kena panyakitnya ucus dan lambung. Lamun guru manyuruh ja kurangi bagaul, lalu kada bakawal sama sekali. Sampai bini manangis ingui-ingui. Oh, lamun bisi burung salah. Lamun watas bisi burung tadi dalam kurungan, kada diumpani, kada dibarii banyu, baik dilapas. Ada aja nang lain mainguakan. Ini kisahnya, nah, kisah handak kada bagaul lagi, sampai bini ditinggalakan. Bah, unda jar nang di kampung ni nang wali, buktinya unda kada baparak bini lagi. Wali hantu. Ujar Nabi, unda gin kawin jua. Nah, jadi walau tuha salah, artinya barang anu mamalar lepaknya barang. Artinya digamati jua tah, dalas batangkir guru. Nah, ketawa lagi bubuhannya. Kan ada hak, kalau mata guring ada haknya. Ya kalau, nah, burung ada haknya. Sapat ada haknya. Ya bini dari sapat. Ini bunyi nuntut ilmu tasawuf. Bini kada diganang lagi, maka hak seorang bini. Kada digawil-gawil. Jadi jangan bini aku dipadahakan bujang, ya baluang. Padahakan baluang. Ya, ya, kada ada napa-napa. Jadi salila tulung gamati aja, dalas batangkir. Mbah Nabi Zakaria teh berapa umur, bini berapa umur, olehannya anak. Nya digamati. Itu kisah bagaul tadi tu lah. Nah. Aku jar kada handak bagaul lagi. Dalam rumah aja. Kada handak lagi keluar-luar rumah, dalam rumah aja aku. Ke masjid kada lagi Jumahat. Tapi di rumah bini, anak, mintuha dikalubuti aja. Cucuk banar ini lamun jadi pangikut hantu. Mun handak kada bagaul lalu ka dalam gunung salongonan. Ranai. Itu mengulangi gaul. Banyak banar pian tipu daya setan ini, banyak banar. Matinya kita kada kawa bapikir sarongonan, sapintar-pintar kita kada kawa bapikir sarongonan. Kalau kada Allah nang manuntun. Oleh sebab itu minta hidayah lawan Tuhan, minta tuntun lawan Tuhan. Jangan sampai dibunguli hantu. Ujar guru jar pulang, mangurangi pander. Lalu ai kada bapander lalu-lalu. Ujar mintuha, "Assalamualaikum." Bo, diam aja. Ujar mintuha pulang, "Assalamualaikum." Bo, diam aja. Sakali lagi jar mintuha, "Assalamualaikum." Bo, diam aja. Urang mangurangi pander. Kada tahu nang manjawab salam hukumnya wajib. Jadi saraba-rabanya kalah, saraba-rabanya itu nah. Itu pander ulun tapanjang pang sedikitnya. Nah.